Birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tang tepini adab birta juitha. Pam storage project nang dilong le to see rong ke balat pen me ke do. Matidong ni thai ke som ani choluni constituency ka parlo long hunen ham se rong do charia sai hem along rong ke barat la pen rat charia song APHLC la pen ham phanga song in for rapi so se karbi lo charia song ke SY se tung pen me ke do konlo. So maya long rang sina teron pen mai chari fonsi in samjin pen me along sin ki se than pe do konlo. Rong ke ba rong ke par lo pon na ke nang par pan jilang so apar sa pong nen hang cho sinot rong par long si ke ron ting kleng nang so mong ting tok di rong tung pong rong ta ra bo lang so ta lok te ron da pong ar lok tor te lang so rong dak a rong la pen thu farm forest project pen ta me sai ken pon bom a chong si thek pon long so dok long thu men han se rong a long me ki pa do pon a hu taning je pon ke len tu ne ta long le abang ke tek Mati PKK nusi rong arat atumpen, ning gedang pen nitung long le nang PKK. PSP go back, Hydro Project go back, BJP go back, nusi APKK pen hang taram pong rinci. Lafu tingki se thana maya long APHLC mai khunge ai tathar IAS retired 24 class organization chief convener Ratan Te Rang Karbilo Charlia Song KSA Rap Pong Chundang Ajoy Rong Che Hon Chundang Rameswar Te Rang KSYC Angtong Te Ron APHLC Dun Mai Thi Risika Miliki Organizing Secretary Pul Singh Timu Dipendra Rong P APHLC Puluni Aro Dhaniram Timu Pen Cheng Lok Tenang An Songja Po Songja Pi La Pen Rong Arada Tum Che Tong Dun Si Ning Kek Long Alam Pe Jai Dun Pon Rin Si Ai haladak nang litung gate isi som tan nang itu gate siron ni kai pu pen name cek pen name gate som pemi pen haladak nang litung pu nang i la kala sorong lo la pen la PSP pu bodi la so project data project kami company panggil ni tum long le dak piun pada kok tan ni itu hige nang litung sun kun te dak pergi nang litung la nang sina tum ke ok la ke la hello ke tok nang lo anda company tum ke nang lut rik pura tok it ni haladak nilitum rong krisi arado rong krisi do nasi kitcheng sil hilitum karja pon thip nangji ang deng abang ke la hello komat si along le hem thuma halabang hilitum matha dam pa prang nala la pela ke osoma rong ru ka chele malam kali aprang si nangli tumdong si mithang long le dak do veklo pulotang te along le hem pru nangli tumabang kema thabang RDTP ne nangli tum mithang along le jomsi ki pipe a hokpet lo bote komat sinale tum hanang chila ahawa putot kali la so project la gardet ko fan kali along tin a company siwang pak lo ke madidi Adani Ambani ka Chenglok kadore bulan ma plano corporate ke mantewa laso ke wang pen ka cepat di pulutan ke mana bage kacingwai mara kalilo excel tekel bang tiklen nang pun usini dan pada aku begitu manda da suling relo Watershed Mahotsav Surihini Rengkoi Rapho Along Pachiton Dunsi Kapozuria Long Jaime ke Paman Kon Kedam Tangar Nila Khain Koi Ratrok Dwarbaguri MAC Constituency Kaparlo Kapozuri Sonaram Terang Along Along Watershed Mahotsav Surihini Rengkoi Rapho Ajaime Along Pachiton Dunsi Kohora Soil Conservation Division Pen Kipi Pontang Gove South Fisheries Lapen Ason Kelong Tang Beneficiaries Satumaphan Kipi Pontu Peme Ajaime ke Paman
บางส่วนใจเมกะลองไก่โพลังโซอลังสุนคอมิเตียตุงเป็นเมยผูกองชุนบางอตุงเป็นเชงหลอกอองดุงรองอารัดอตุงตาชิตองดุนซีใจเมกเมเซนเป็นปัจจุนโลปินปูดาเมกอฮราซอลคอนเซอร์เวชั่นดิวิซอนเป็นกีปีปอนกาโกซูรี MWC KAWDC PMKSY 1.0 ละเป็น PMKSY 2.0 ไอศกรีมเป็นกีปีปอนเดสเมตกาโกซันบิซูลี1ละเป็นบิซูลี2อารองอารัดอตุงเซตาเมอองดุงเป็นกะโจเอกะโจซอมอาซอนอาเคจอยเป็นเคลองอาจอกอาจิงทูร์อานาทูเคปะปรางบอมอาซอนสีเทกปอนลองลาซิโกเวซาฟิชเชอรีสละเป็นอาซอนอาเคจอยเป็นเคลองอาจอกอาซัม CM ดรฮิมอนโตบิสวาซาร์มาKarbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Local MAC Amparta KAAC Education EM Richard Tokpi Kohora Soil Conservation Along Ranger Akan Kitame Kachuro Pajir Itum Duar Baguri MAC Richard Tokpi Penajok ni tum hala bangso scheme nang 1 pilo bangso scheme 1 siniri tum fan ladak ni tum hala bangso scheme 1 pen la ni tum hala bangson labangso tea plantation labangso scheme ni tuman pilo lapen labangso PMKSY pen ni tum labangso scheme 1 pisini tum han nang pilo lapen ni tum claim lo lapen labangso kewan lage ni tum fan ningkan ke thom pli aplang pen lo lapusini tum fan claim bom one bom lo lapen claim si non ni tum han labangso tea plantation nang pilo lapen labangso claim that pen ako puthot ni tum han labangso handover mate ni tum mekhang pan pini labangso nang piju phansi labangso a program dengpon lo nasi nilitum akiro pingtung lo nilitum karbiang long team keza Dr. Tuliram Ronghang lapen dang nilitum Duar Baguri constituency MSC Richard Stock belang le phansme akiro pi perfect lo athei nilitum phala bangson I scheme na 1 pipen nilitum hanang pipen ako puthot pini labangso ni tum han han over ni ki posi ni tum akon nang tum hanang chop pen pachini la alam the bang la puhen lo je nitum ningkan klian penengan pleng tang lo la so scheme ki klem pon la si nitum da komiti ke thom do nitum ka ko juri la pen bijili 1 bijili 2 la nitum komiti ke thom nitum chikha ponsi nitum la PMKSY pen central scheme pen nang pi akamukha ki claim pon ji phan nitum hansi department hoi pen ar kupi pon lo la si jitu department hoi pen nang pin khat pon la teng si nitum non claim pon bom lo dak nitum along sitami kakujuri andar sitami asi ghor no boys ghor an ke nitum beneficiary pipon tang lo adhek tum han ke sa ki pen check ki pen ba ini kita alo semado hansitami pi kita pen pusitami lahai sitami pinangan ini tum klempon lo la so ice cream nangeli pen pinangan itu kipa prangpon la son si chetek pon long lo pini non dak sitami nang litum thek long lo la so sa pen sitami ala muani si la jitu beneficiary tum sitami asak bo ki joy long pol la dak pen la si non ke do bom asorkar lapen dak tim karbiang long ke jatuh hansitami alang itu hansitami akiru pipon lo jela son ice cream ni itu hanang pipon opot dak ni itu marong sitami kipa fihu pensitami aku kipa prang pon thegi pha la son hobi hanang pipot alang itu hansitami akiru pila lapen department tu hansitami la jitu soil conservation department alang itu hansitami akiru pila dak kedua ranger dom hansitami alang itu guideline ating pen kason si klempon nei kason si ratung phan beneficiary tum phan kiron pon nai ma ki paklempon nei ma la ha guideline ating pen ni tum hanang ki pipot la pen ni tum sitami la soteng na si klempon lo sunaram ni tum kakujuri andar bang ke ni tum rongpli la pen bijuliwan bang kan bang te rongan lo bijuliwan bang lele ada rong po bag do la ana rong phan ke ko bhar pon lo tela rong pho la bijuli 1 bijuli 2 la pengka kojuri arong arat tamase adon 3 sami la puson chitang pon thailo ma mane 90% ke chitang pon lo halaga chitang te lang tum phan bang ke tum sitami non inkani sidola alang tum phan sitami la chitang pon pu pusi in khelo cái joy mà cắt tóc qua với cái joy lo ton
dak puli pen dang lok kami ke claim ke dam kado be la ditu maintenance nangya dim do pulote maintenance dim tanang pilo tang te pini ada babirda bangke kang tonik lo kado ka betame do me thak me kurwang tru